Kira-kira mun pian di hari panas, lalu haus, lalu ada orang menyurungi banyu es, itu pian ketujuh bener lah. Nyaman, seger, suka banget lawan banyu itu. Nah, orang yang mencintai Allah dan Rasulullah wajib melebihi daripada itu. Kayak apa saking cintanya pian dengan banyu es di waktu panas. Kayak apa sukanya pian dengan banyu es di waktu panas nang luar biasa. Wajib hati kita kepada Allah dan Rasulullah melebihi daripada itu. Wajib. Artinya yang lain wajib di bawah daripada Allah dan Rasulnya. Ada orang, seorang bini mencintai laki tak lalu cinta. Jangan boy, rugi pian. Mencintai laki tak lalu cinta, rugi. Nang wajib pian cintai berlebihan itu mencintai Allah dan Rasul. Selain Allah dan Rasul, jangan berlebihan. Apalagi mencintai laki berlebihan, luput. Laki itu kaina bisa hilang. Hilangnya tuh antara dua, mun kada mati ampihan. Atau mun kada ampihan ambil urang. Makanya jangan terlalu cinta. Jadi saat dimana kita memiliki sesuatu, andak sesuatu itu hanya sekedar di telapak tangan, bukan di dalam hati. Jadi kalau suatu saat kehilangan, kita tidak terlalu sakit hati. Tapi kalau mencintai Allah dan Rasul, itu wajib di atas segala-galanya. Nah, itu tanamkan kepada anak-anak kita. Tanamkan kepada keluarga kita. Lalu kita mengagungkan Allah dan Rasul. Kayak apa mengagungkan sidin? Apa yang disukai Allah, kita gawi. Apa nang kada disukai Allah, kita jauhi. Kayak itu juga Rasulullah. Apa nang diketujui Nabi, gawi. Nang kada diketujui Nabi, hindari. Itu bentuk pengagungan kita kepada beliau. Kita memuji-muji sidin, baca sholawat lawan sidin, nang kayak burdah tuh isinya pujian. Pujian kepada Nabi Muhammad. Kita memuji sidin itu bentuk pengagungan kita kepada Nabi Muhammad. Karena sosok Nabi Muhammad memang paling pantas untuk diagungkan. Paling pantas untuk disanjung, paling pantas untuk dipuji. Itu Nabi Muhammad. Selain Nabi Muhammad, bisa kita memuji, tapi kadakawa lebih seperti kita memuji Nabi Muhammad. Karena kadada makhluk ciptaan Tuhan yang paling sempurna kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita agungkan beliau. Nah, kemudian kita mengagungkan apa yang diagungkan oleh Allah dan Rasul. Misal, Allah mengagungkan kepada masjid, misal. Maka ketika kita tatamu dengan masjid, wajiblah kita memuliakan kepada masjid. Karena masjid ini termasuk syiar Allah ada di muka bumi. Allah itu memuliakan lawan masjid. Maka kita sebagai hamba memuliakan juga lawan masjid. Rasulullah mengagungkan masjid, maka kita pun harus mengagungkan masjid. Contoh, kita mengagungkan masjid, masuk masjid aja pakai tahiyatul masjid. Ada tahiyatul masjid 2 rakaat. Ulun guru wajar masuk masjid, kada dapang sembahyang tahiyatul masjid, tapi langsung sembahyang maghrib. Itu sudah masuklah tahiyatul masjid? Sudah. Karena arti tahiyatul masjid yang penting bila masuk masjid sembahyang. Paham kah? Kada mutlak nang usolli sunnata tahiyatil masjid, kada mutlak itu. Yang penting bila masuk masjid pian sembahyang, itu berarti tahiyatul masjid. Tahulah pian artinya tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid artinya penghormatan kepada masjid. Ulun guruway kada kawa sembahyang batal pas masuk masjid
orang bemaulitan di masjid atau bemajelis di masjid, batal. Kada kawa menyunat. Kayak apa? Diganti dengan membaca 4 kali baqiyatus sholihat. Apa baqiyatus sholihat? Bacaan tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. 4 kali. Jadi sebelum pian duduk, baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 4 kali. Itu menggantikan posisi tahiyatul masjid. Jangan langsung berduduk bila di masjid toh. Nah, itu bentuk kita mengagungkan masjid ngaratnya. Al-Quran misalnya. Allah memuliakan kepada Al-Quran. Rasulullah memuliakan kepada Al-Quran. Maka kita ketika akan menyentuh Al-Quran, muliakanlah Al-Quran. Dengan kita sentuh kalau kita sudah berwudu. La yamassuhu illal mutahharun. Kada boleh Al-Quran itu dijapai kecuali oleh orang-orang yang suci. Orang itu berwudu hanya boleh menjapai Quran. Nah, maka ketika inya berwudu menjapai Quran, berarti ini bentuk mengagungkan kepada Al-Quran. Kecuali pian kada berwudu itu darurat. Darurat itu dalam artian ada Quran di atas meja, tagugur. Anak pian kah menggugurakan misalnya, nah halus kada tahun apa-apa, buk gugurakannya. Jangan bodoh, aku bodoh dulu aja, hanya ambil kalawasan Quran di lantai, ambil langsung, biar kada bodoh kada bapak. Karena itu darurat sudah, kada bapak angin toh. Sisanya kalau kita hendak japai Quran, bodoh. Hendak membawa Quran, bodoh. Pian to betas nih, tapi pian bawa Quran, baudu. Karena kada boleh menjapai wadah nang di dalamnya ada Quran, mun kada baudu. Dadampar Quran to nah kada boleh dijapai. Ja orang tuh habari ja dadampar ja. Tahu lah pian dadampar. Kayak rak-rakan Quran. Tapi rak ini spesial Al-Quran. Di dalamnya, di atasnya menjapai dadamparnya tuh nah kada boleh bila kada bodoh. Saking harus kita menghormati Al-Quran. Kita hendak membaca cium, menghormat ngaratnya. Kita mencium nih menghormati Quran. Bahkan bila Al-Quran itu ditimbai, mengakibatkan nang menimbai murtad. Langsung wayah itu juga murtadnya. Lo kowe kena bayasinan di kampung. Mana yasinnya aja? Yasin terabang. Nah, bahkan nang menimbai ini langsung murtad wayah itu juga. Usiah mati pas menimbai ingin tak? Serangan jantung, mati dalam keadaan murtad. Hati-hati, Quran jangan disia-siakan. Pernah lah pian tatamu orang menimbai yasin. Desuah le. Nah, ulun bisa melihat. Ulun bisa melihat hendak ulun mamai orangnya tuha. Hendak ditampiling makinnya ada cucuk. Jadi merangut benerai lagi seorang. Mbah melihat sidin menimbai, ancapai lagi mengambil supaya jangan ditimbai kayak itu tuh. Jaga orangnya ngalih ditagur. Tapi mati bang sudah wahine. Mati dah orangnya. Jadi kita wajib memuliakan kepada apa-apa yang dimuliakan oleh Allah. Allah memuliakan kepada orang alim, maka kita memuliakan juga lawan sidin. Nah, kita memuliakan sidin itu bukan karena sidin minta muliakan, tapi karena Allah nang memuliakan sidin. Kemudian memandang rendah segala yang dipandang rendah oleh Allah. Apa nang dipandang Allah kada baik, kita pandang kada baik juga. Contoh misalnya nih, Allah memandang rendah dengan babi. Babi,
Allah memandang rendah dengan babi. Maka kita bila tatamu babi, pandang rendah juga. Walaupun itu makhluk ciptaan Tuhan, tapi babi itu direndahkan oleh Allah. Sampai artinya diharamkan benar babi. Dagingnya haram untuk dimakan. Sampai-sampai apa ngarannya? Kulitnya pun kadakawa disamak. Paham lah pian disamak. Misalnya babi itu mati sudah, lalu dikuliti. Kulitnya itu ulah orang sapatu. Ada wah ini sapatu kulit babi. Ada ujar-jar lembut banget. Han, hati-hati toh. Itu kulit babi itu kadakawa disamak, tetap haram. Lo kowe ada orang berjualan di mana kena misalnya di online kah, di mall kah, tapi dipadahakannya ini buah aja terbuat dari kulit babi, jangan ditukar. Ada boleh kita memakai, berarti mau kita begatuk dengan itu basah pulang batis kita, najis mughallazah. Ada kok dipakai. Apalagi sawat rambut babi napa diolah jadi kuas. Maka kuasnya gesan apa? Menguasai ayam panggang. Habisam. Nah, makanya hati-hatilah. Wajib teliti nih ibu-ibu nak ketujuh bemasak nih. Nang menguas-nguas bakar-bakaran. Ini nih harus dicek kuasnya terbuat dari apa. Busi ya, bulu babi. Ada kawan di apa-apa, pian tamakan najis. Jadi hati-hati itulah, hati-hati benar tak. Allah memandang rendah kepada pelaku-pelaku zina yang sudah kawin tapi nya berzina. Itu dipandang rendah oleh Allah sampai Allah memberikan hukuman yang berat kepada mereka. Bila orang itu berzina, dirajam sampai mati. Maksudnya sudah kawin lah, sudah kawin. Amun nang bujang, ketahuan berzina. Nang bujang itu dicambuk haja 100 kali. Tapi kalau nang sudah kawin, apalagi sudah beranak, sudah bercucu, berzina, maka hukuman Allah itu wajib dirajam. Rajam tuh bisa jadi dijaret tangannya, diandak di panggung, ditawaki pakai batu sampai mati. Atau yang kebanyakan diaturkan dalam hukum fikih itu dipajal awaknya sapanggal. Dipajal ke bawah tanah sapanggal awak. Yang itu apa? Ditawak pakai batu sampai mati. Itu hukum rajam. Bagi orang-orang yang berzina namun sudah pernah kawin, sudah kawin. Nah, maka orang itu mendapatkan hukuman rajam sampai mati. Itu artinya Allah memandang rendah kepada pelaku zina tersebut. Nah, tapi apabila si pelaku dosa besar itu mereka mau bertaubat, maka kita wajib membantu mereka untuk kembali ke jalan yang benar. Wajib. Ada orang mahir berzina, entah maaf lah berjualan misalnya, jualan ini. Entah itu mulai mengirimi gambar-gambar aja bayar 100-200. Bila artinya ini bertambah, bila full bayar sekian juta. Tapi inya hendak bertobat, bimbinglah inya ke jalan yang benar. Kalau inya mau bertobat, Allah Maha Pengampun. Asal mau bertobat bujur-bujur. Dan kita pun menjadi teladan bagi mereka dalam hal tersebut. Nah, Jasidin, kita melajari anak-anak kita, keluarga kita di rumah, tapi kita sendiri yang harus menjadi teladan. Kayak apa caranya kita menampakkan kepada mereka bahwa kita lebih menomorsatukan Allah dan Rasulullah. Kita lebih mengagungkan apa yang diagungkan Allah. Kita mencontohkan berdahulu. Makanya dalam keluarga itu lisanul hal afsahu min lisanil maqal.
perbuatan itu lebih berkesan ketimbang perkataan. Pian memadahi anak, baliuran muntung pian memadahi, inya kada pacang masih. Kalau pian kada mencontohkan. Tapi kalau pian mencontohkan, bila orang adzan, pian lepas HP. Bila orang adzan, pian mati TV. Langsung pian ambil air wudu, lalu pian sembahyang, dan pian ajak anak-anak pian sembahyang. Dengan sendirinya anak pian terbiasa kayak itu. Tapi kalau mama abahnya seorang nama lajari kada bagus, azan orang, bahkan hari Jumat, azan orang, abahnya tetap main HP. Mahutbah orang hari Jumat, abahnya tetap nonton TV. Ya anaknya pasti kayak itu juga. Ikam kama sigit tuh aja, aku kada. Jadinya anak nyamannya pang abah tuha aja. Tak banyak pahala pada ikam. Nah, anaknya kayaknya menuruti itu kayak itu juga. Akhirnya pas anaknya gonol, kayaknya benak kayak itu pulang. Nah, Pak Abah kata kama sigit jadinya anak, abah tuha aja. Abah banyak pahala. Di mana abah belajar? Kaimu bahari melajari. Nah, camoham. Itu gara-gara kita nang kadang memberikan teladan kepada mereka. Sebab pendidikan dan pembelajaran lewat ucapan adalah perkara yang perlu dipikirkan oleh akal. Sedangkan pendidikan dan pembelajaran melalui contoh praktek perbuatan dapat dilihat mata. Apa nang kita sambat itu belum tentu masuk. Tapi apa nang dilihat itu lebih cepat masuk ke dalam hati. Perbuatan lebih berkesan ketimbang perkataan. Paribahasa itulah kita kada bepandir lawan anak kita. Tapi kita mempraktekkan. Kita kada bepandir kada. Sampai waktu azan, HP mati, TV mati. Ampar sajadah kita sembahyang. Biar kita kada bepandir, anak kita melihat. Ah, mama sembahyang. Abah sembahyang. Aku sembahyang juga, ha. Dengan sendirinya hanya mau empati. Karena dapat contoh. Baliuran pian memadahi, tapi pian kada mencontohkan. Itu akan sangat sulit untuk mereka laksanakan. Kayak itu kekanakan tuh. Hanya karena kekanakan ini praktek itu lebih berkesan ke dalam hatinya ketimbang perbuatan. Nah, halus tuh. Nah, umur 4 tahun, 5 tahun, itu paling ketujuh maniru lon kuitan. Makanya pian dalam aturan agama kita, bila anak sudah 5 tahun mulai lajari inya guring bapisah. Jangan lagi guring bersamaan lawan kuitan. Khawatir kalau kok inya paragahan guring. Guring jamamanya. Kisah aja pang. Ngajar. Kisah. Pas mamanya wan abahnya berarayuan. Mulai. Berarayuan kada papa. Dirakamnya. Dengar. Oh kayak itulah abah merayu mama. Mending barayuan wara. Busiah bajukungan. Pas bajukungan anak kada guring. Menyeret inya kahiga. Nah, apa artinya dihiga nih? Ada gempa betabul. Ada gempa, ada suara pulang nih. Kayak anak orang minta tolong. Menyeret anak bebuncalak saikit maintip di balik bantal guling. Maintipakan. Oh, kayak itu leh abah wan mama. Kakanakan itu menirunya, menjiplaknya kuat. Terus rasa penasaran kakanak itu kuat juga. Inya hendak mencoba. Kakanak tuh penasarannya kuat. Menirunya kuat, penasarannya kuat. Itu sifat kakanakan. Akhirnya pas inya penasaran, apa kabar? Tatamo kakawanannya nang bibinian. Anu jar abahku jar kayak ini wan mamaku jar. Kita coba yuk jar. Pas dicobanya, mulai lagi halus sudah tak coba nang kayak itu. Ya ada nang kelas berapa tak? Kelas 6 SD. Biniannya ini sudah haid. Lalakiannya pun balik juga sudah pas SD itu. Apa kabar?
belum lulus SD batianan. Gara-gara apa ya? Cucubaan. Makanan cucubaan ini paling rancak jadi. Nang kada cucubaan ini kada mau jadi. Tuhuk mencucol, tatap kada mau jadi. Ada nang cucubaan, harau jadi langsung. SD batianan, apa kabar? Itu tuh gara-garanya mungkin karena pendidikan di rumah tangga itu kada taawasi oleh kuitannya, atau sengaja kuitannya itu teledor dengan kelakuan mereka. Nah, makanya hati-hati benarlah. Anak kita tuh bila 5 tahun tuh sadang dah dilajari balain. Jangan guring lawan kita, ngalih kena. Apalagi 5 tahun masih mencari mama terus. Mama, 6 tahun, 7 tahun, mama pulang. Kada pisah mama. 8, 9, 10 umur masih mama. Kada pisah mama guring. Bila mama kada ada kawa guring. Bah iya ngalih Kalau anak kita lalaki, cilai, anak kita nih lalaki, ajarkan inya kayak apa jadi lelaki yang sebenarnya. Kalau anak kita bibinian, ajarkan inya jadi bibini yang sebenarnya. Jangan anak lalakian dilajari membibini. Iya, gandalnya, menukar pupur, beginco, hendak tolak sekolah make up. Ya Allah, anak lalakian ujung-ujungnya jadi apa? Ujung-ujungnya kawan saya ikung dah bisi lakian, binian kawan beritaan. Maka bila sudah tak kawan binian, lalu juga jalan kayak bibini, pandir kayak bibini. Aduh, anak mana aja kawan? Anak ke sana ajar. Lembut beda pandir. Lawan siapa aja kawan? Tupang, lawan bestiku aja. Maka lawan tangannya nang bisa nang kayak ini nang. Habis samlah. Habis sama umpatannya. Naudzubillahi min dzalik. Dan golongan ini lebih banyak daripada golongan pertama, yaitu yang berpikir dengan akal. Dan lagi pula hati lebih mudah berkesan dengan apa yang dilihat mata dan disaksikannya daripada yang didengar atau dipikirkannya. Hati itu lebih menerima apa yang dilihat ketimbang apa yang didengar. Hati itu lebih melihat kepada, lebih berasa nang dilihat ketimbang nang didengar. 21. Nastafidu min ayyizi fikrin aw hikmatin aw mauhibatin wa nastathmiru mawahibahum. Kita belajar dari siapapun, baik itu berupa pemikiran seseorang, kebijakan, bakat, dan mengambil manfaat dari kemampuan-kemampuan orang lain. Kita bila tatamu orang itu, belajar mengambil manfaat dari mereka. Ada orang pemikirannya bagus, kita ambil ide cemerlangnya tuh kita ambil untuk bekal kehidupan kita. Ada orang yang mempunyai sifat bijaksana, kebijaksanaannya tuh kita tiru. Ada orang memiliki bakat, memiliki skill. Jarang wah ini skill, memiliki bakat, memiliki skill, bahkan memiliki pengalaman. Ambil itu. Oh, Sidin ini berpengalaman benar di bidang sini. Aku hendak bertakon halawan Sidin. Kayak apa caranya supaya kawa Sidin, nuruti Sidin ke ini. Kayak apa caranya Sidin ini jadi maju. Kayak apa caranya Sidin ini jadi harat. Itu tuh diambil pelajaran dari situ. Kita harus bisa mengambil itu. Makanya orang-orang pintar itu, bila tatamu pengusaha-pengusaha sukses, inya lebih dulu ketika melihat sukses usaha orang itu, inya kada batakon ulihan orang tuh berapa. Dah, inya sudah kau aja menjumlahkan. Oh, amunnya kayak ini gandalnya kafenya, gandalnya usahanya, ini omsetnya tiap malam pasti sekian puluh juta. Misal, ada orang buka kafe, kafenya rame dikunjungi orang. Harga di kafe itu misalnya satu cangkir kopi aja misalnya rata-rata standar 25.000.
Ini yang hadir orangnya berapa ratus tiap malam. Itu kalau kita kalkulasikan, oh orang ini sama laman sako 15 juta sampai 20 juta bersih tiap malam. Wah, orang ini bisa kayak ini nih, kayak apa? Datangi ownernya. Betakon pian ini kayak apa awalnya, maulah kafe, terinspirasi dari apa, terus pian menjalankannya seperti apa, dapat ide awalnya dari mana. Berbagi dong kunci suksesnya. Kayak itu orang pintar. Kadang omon orang kada tapi pintar tuh, bila ada bisi kawan pina bos-bosan, pina bangga benar. Bangga tapi kada nurute. Nah, seorang nang rugi ngarannya. Bos banyak berduit, seorang ada sing duitan, kita main catur aja bos. Becatur seharian. Bos nang becatur masuk ke rekening 15 juta sehari. Seorang becatur. Napanya nang masuk. Nah ada panci tawakakan bini ke kapala. Begawi kada. Nah itu rugi ngarannya. Kada bisa mengambil pelajaran. Kita bila tatamu orang harus bisa mengambil faidah. Ini orang nih sukses membina umat misalnya. Takon. Kayak apa guru kuncinya pian. Jadi bisa sukses nang kayak ini. Takonan sih Den. Oh ada orang sugih, pemurah, terkenal, jadi sultan sudah. Betakon non sidin kunci suksesnya datangnya di mana? Nah itu orang pintar tuh kayak itu. Betakon toh lawan orang. Nah sambil begamat kita nih mengasah skill kita, mengasah kemampuan dan kebisaan kita untuk ikut bertaruh menghadapi kehidupan yang penuh dengan kemodernan dan kecanggihan ini. Kayaknya mun kita kada pintar benar pian wayah ini ketinggalan zaman bujur kita. Minta maaf lah kita nih misalnya micek HP kada bisa. Apa-apa kada bisa. Kawala kira-kira kita hendak berbisnis nang lintas provinsi. Kada kawa. Lintas kabupaten aja kada kawa. Karena kita kada bisa main HP. Orang yang berbisnis lintas provinsi ya otomatis harus paham rekening, kayak apa, basic banking, apa kada, harus paham itu. Maka wah ini rata-rata basic bank kita nih lah, basic banking. Siapa nang kada ada basic ATM di sini? Basic ATM lo beritaan lah. Rata-rata pian orang wah ini basic ATM. Itu kebenaran hadis Nabi. Kebenaran hadis Nabi ya Nabi, tidak terjadi hari kiamat kecuali umatku memakan riba. Kalaupun kada memakan riba, minimal kena debunya. Debunya riba. Apa debunya riba? Kita berataan beisi. Nah, di dalam sini nah ada debunya riba, ada benar. Maka kita kada kawa kada wah ini. Bahkan nang pina belanja kan wahine kada tapi hakon lagi membawa ipok, membawa salipe, ada tapi hakon lagi. Tahu lah di ipok, salipe, dompet, kada tapi hakon lagi bedompet. Lain kayak orang bahari, mun orang bahari no ke pasar orang tuha no aja mengapit di katiak. Bubuhan ini mengapit di katiak. Nang mana nang ipoknya halus buat sidin di kutang. Paninian bahari ingatlah. Nah, membuat menjajal di kutang. Karena bila hendak belanja, calok sini ambil duitnya. Orang weh ini kada lagi. Berapa bang? Jar? Berapa mas? Berapa mbak? 231.111 rupiah. Kayak apa bayarnya nih tak? Ada kawa. Ada karis lah. Pakai karis oh enggak menimbak sudah lo jar nggih sudah buahnya di stroke-nya jar wah kayak itu hine jadi belanja tuh ada dembo duit lagi gaya pada kegempangan bang bila bawa dompet tuh rasa kada gaya belum leh tapi bila belanja nukar jarum sabilah ya pakai QRIS juga. La ilaha illallah. Saking gayanya wah ini. Saking artinya masyarakat ini sudah merata pakai banking.
merata sudah seberataan. Itu nang dimaksud hadis Nabi dabunya yaitu karena tak. Makanya wayahine nih amun doa kita tidak dikabulkan Allah, itu pian jangan bingung. Kenapa jangan bingung? Hari-hari kita ini bergelimang dengan riba. Hari-hari itu tuan gurugin kana. Tapi tadi minimal dabunya. Kalau kada menggawi riba, minimal takana dabunya. Mungkin dabu tuh mudahannya dimaafkan Allah Ta'ala ya Allah lah. Nah, dabu tuh kada kayak tahe bang. Mun tahe bujuran bebau, mun dabunya bang kada bebau kalau lah. Cuma karena dabu ngarannya dabu ya tetap ibarat kana mata kalimpanan juga. Nah, jadi kita tuh harus bisa mengambil pelajaran dari orang, kebijaksanaan dari orang, meniru skill atau bakat orang, mengambil pelajaran dari pengalaman orang, harus bisa kita. Ketika kita bergaul itu diperlukan benar itu. Bisa mengambil faidah dan manfaat. Jangan bisanya meniru gaya orang, tapi kada bisa meniru skill yang menghasilkan duit nang kayak orang ninto. Jangan. Ya, ada orang meniru gaya hidup orang wara, tapi kada belajar orang itu dapat hidup kayak itu dari jalan mana. Ada kada nang panurutan gaya hidup. Orang menukar rame-ramenya zaman ilfi, nukar ilfi juga. Louis Vuitton. Nukarnya. Berapa ajar kawan tas Louis Vuitton nenek soteng? Nang halus saja, nang sakilan nenek salawi juta. 4 jual lah menurutilah. Orang nang menukar tas larang-larang itu, inya duitnya banyak. Di dalam kamar miliaran, dolar Singapurnya bandak buah ranjang. Itu nampian turutilah. Orang pakai sandal Burberry, baju Lacoste, terus misalnya pakai tas apa? Hermes, atau gelang jamnya pakai Hermes. Apa kita menuruti? Mun duit kita ada. Nang kita turuti bukan gaya hidup mereka, tapi mereka ini bisa sukses, kuncinya apa? Itu nang kita cari. Oh, orang ini kawa jadi orang sugih, apa yuk usahanya? Oh, ini menjalankan usaha ini, kayak apa yuk caranya? Itu nang kita cari harusnya. Ada ini kada gaya hidupnya nang ditiru, ya awak nang tapukang-pukang jadinya. Hendakkah hendakan nukar tas nang larang-larang, habis tanah disandakan. Tanah dijual, rumah disandakan, mangaridit ke situ kamari. Oh, menyiksa diri, umanya aluhai. Menyiksa diri ngarat ningin to. Hendakan tampil harat berhutang-hutang. Jangan. Makanya nang tahutang mudahan lakas lunas. Nah, tahuan kau dah. Berarti banyak tuh berhutang. Ya Allah. Maaminakan bang. Itu bila maaminakan tuh terindikasi ngarannya. Dah terakhir yang ke-22. Wala nahtakiru min khalqillahi ahadan wa bihasbi mri'in minasyarri ayyahkira akahul muslim. Hadis Nabi. Yang ke-22 adab kita tidak meremehkan siapapun dari hamba Allah. Dalam hadis disebutkan cukuplah keburukan bagi seseorang ketika dia merendahkan atau menghina saudaranya sesama muslim. Hadis riwayat Muslim. Jangan kita meremehkan siapapun dari hamba Allah. Siapa tahu yang kita remehkan itu lebih mulia daripada kita. Makanya ada pelajaran dari ulama-ulama tasawuf. Kalau ikam tatamu orang tuha, sekalipun pintarnya lebih pintar kita daripada orang tuha, jangan meremehkan orang tuha. Pandang orang tuha lebih mulia daripada kita karena mereka umurnya lebih panjang, otomatis pahalanya pun tak banyak pada kita.
Tatamu orang nang ta'anom pada kita, bahkan kakanak halus. Yang pasti akalnya itu tidak sesempurna kita. Jangan kita merasa hebat lalu meremehkan lawan nang anom. Kita pandang nang anom umurnya tahandap pada kita, tahanyar hidup pada kita, otomatis dosanya tadikit pada kita. Harusnya kayak itu pandangan kita. Tatamu orang alim, mulia sidin pada aku karena sidin tak alim pada aku. Tatamu orang yang kada alim, siapa tahu kemudian harinya lebih alim daripada aku. Tatamu lawan orang jahat, jangan pian memandang sebelah mata. Mentatamu orang jahat lah, jangan dipandang sebelah mata. Kecuali mata pian memang picak sebelah. Jangan memandang orang sebelah mata. Ini mentang-mentang pelaku maksiat, lalu pian bepandir. Bah, ini kada ada harapan lagi masuk surga. Kayaknya masuk neraka, inya nang mabuk, inya nang merampok, inya nang menyabu, inya nang bezina, inya nang mahantam orang. Bah, kada ada harapan lagi masuk surga. Jangan. Siapa tahu di akhir hayatnya inya menjadi kekasih Allah. Banyak yang disebut ulama awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Lagi anom, wani lawan Allah. Pas sudah tuha bertobat, harau jadi wali. Makanya jangan memandang orang ahli maksiat sebelah mata. Jangan. Siapa tahu inya kemudian lebih baik daripada kita. Bahkan minta maaf orang kafir sekalipun. Tetamu orang yang kafir jangan pian menganggap ini nyata dah masuk neraka. Apalagi mahinanya. Jangan. Siapa tahu pas inya hendak mati, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mati. Masuk surganya. Kada sawat sembahyang, kada sawat puasa, belum sempat bajakat, belum sempat bahaji, hanya modal syahadat masuk surga bighairi hisab. Kita sudah bersyahadat, lahir sudah Islam. Hari-hari sembahyang, Ramadan puasa, zakat tiap tahun, bahaji alhamdulillah sudah. Pastilah diterima Allah. Belum tentu. Apa yang hendak kita banggakan? Sampai kita hendak meremehkan orang, merasa lebih harat daripada orang. Jangan, jangan. Jaga hati kita, apalagi di majelis. Bila duduk di majelis itu datang layaknya cangkir kosong. Kada ada beisin apa-apa. Jangan membawa banyu saurang. Kopi bedahulu bawa mulai rumah. Hendak diisi guru susu, lalu pina amoke, asa kada nyaman aja kopi susu jar. Aku hendak kopi wara. Nah, jangan kayak itu. Datanglah ke majelis kada ada napa-napa. Duduk kita mendengarkan layaknya belum tahu apa-apa. Duduk di higa kakawanan, kakawanan kita pandang sama aja pada cangkir kosong. Biarpun nang dihiga galang sampai kasiko, tetap kita anggap sama aja berataan. Jangan mentang-mentang galang sampai kasiko lalu ngajar mata menyirit-nyirit. Bah, orang ini Singapura wara. Kada kaya ampun kopang 99 berataan. Menyeret. Karena menyeret kehiga. Bah, karudung nang ini. Paling larang harganya 75. Coba pakaian kok. Karudung kone di Banjar nih gede orang jualan. Jakarta anu karta hola. Lalu ada nang dihiga batakon. Di mana loh jar menukar karudung tuh haratnya. Jar. Mulai ya lawan memuntongnya. Maaf aja bang lah jar. Seorang nih jar di Banjar ini kada nukar jar. Bah bang di mana? Ini nih semalam di Jakarta bang nih. Mbah itu yang kupakai minggu tadi tuh di Surabaya semalam nukar jar. Wah, pandir kada kisah Wah, tabelujur nanti higanya katuju benar maambung juga. Tujuh maambung. Jangan kayak itulah. Apa? Marimehakan orang karudung kayak apakah? Sama aja pada duduk di situ. Sama aja duduk anggap datang cangkir kosong. Kadada bisi napa-napa dan kadada kabisaan napa-napa. Nyaman tuh hati kayak itu ke majelis.
Mun ka majelis hendak baagak-agakan aja katiadaan. Cukup orang baagak-agakan tuh di panganten, di mall, di majelis jangan. Ini di majelis baagak-agakan juga jangan. Ada juga nang ka majelis pakai geng. Ada juga bisi geng. Kubu-kubuan. Ini anojar geng Haji Aloh Dangkak. Bila geng Haji Aloh Dangkak spesial sebelah sini dudukan udah boleh terpisah. Sebelah sana geng Haji Aloh Katinteng. Kada mau terpisah seikong aja merangot. Bapak kayak itu. Jangan semuanya melebur jadi satu. Semuanya melebur jadi satu. Boleh kita datang dari mana-mana, boleh kita datang dari desa RT mana-mana, bahkan artinya suku belain-lain. Ada di sini suku Banjar, ada nang suku Dayak, ada nang suku Jawa, ada suku Madura, mboten nopo-nopo. Kumpul wes jadi satu. Sudah kumpul dengan hati yang adem, tenang, insya Allah barokahi majlis orifi nikmat. Barokahi majlis uripi nyaman. Akeh duitnya. Habisan modal jar. Berkat majelis insya Allah tenang, damai. Yalah asal tulah ke majelis itu bagamatan membersihi hati nena. Itu tah. Nah alhamdulillah Ahbabul Batul 3 tahun sudah. Mulai dari berdirinya sampai hari ini 3 tahun sudah. Mudahan Siti Fatimah Al-Batul Himong melihat. Nah, itu hati bagamatan dibersihi. Siti Fatimah Al-Batul tuh kayak apa sih Den? Nah bagamatan mau 4 ada kalau Siti Fatimah baagak di medsos kada kala. Nah, bagamatan kayak itu tuh di medsos tuh nah, gunakan medsos nang bermanfaat, jangan kada manfaat. Bulikan di majelis bolah grup Haji Aloh Dangkak. Olah grup orang aja dikuyak seharian. Jangan bagamatan mengurangi. Sudah ke majelis tuh ya bagamatan lah jadi orang baik. Ini 1448 Hijriah sudahlah. 1447 sudah kada ada lagi. Supaya kita nih jadi orang baik. Bagamatan membaiki diri. Walaupun susah tapi bagamatan. Tiada hari tanpa manguya orang. Itu dulu. Hari ini ada manguya tapi sedikit. Artinya ada perubahan. Dulu sehari itu mulai sidin bangun guring sampai hendak guring itu paling kada 100 kali nyambati orang. Nah wayah ini betubat sudah berkurang sedikit dosisnya. Mulai bangun guring sampai guring 75 aja lagi menguya orang. Ada peningkatan ngarannya mengurangi itu bagagamatan. Intilah. Nah ini 22 macam adab kita bersama hamba-hamba Allah. Yang terakhir Sidin menyebut jangan meremehkan siapapun. Jangan meremehkan siapapun, jangan menghina orang lain. Nah, di sini sampai di sini dulu kajian kita. Insyaallah kita sambung bulan depan. Khuluquna ma'a anfusina. Akhlak kita bersama diri sendiri. Akhlak kita dengan diri kita sendiri. Nah, mungkin situ dulu lah. Ada pertanyaan? Hari ini ada Durfresh 3 orang. Kalaunya Hakon Batakon. Siapa yang Batakon akan diberikan Durfresh untuk 3 orang. Tapi kalau yang Batakon seikong duanya ulun mangkot bulik. Pon, pian kah? Aja situ dulu, mulai di kanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun Butari, Guru. Ini menekankan masalah kita kan istilahnya jauh, seandainya jauh sama suami istri ya. Seandainya mau sholat berimaman lewat
Video TC call. ya bisa nggak? Iya, sudah. Kan Dah, takut. dah, cukup. Oke, assalamualaikum. Bisakah berimaman lewat video call? Jadi lakinya di Samarinda, bininya di Banjarbaru. Kada sah itu. Orang berjamaah itu tak kumpul pada tempat yang memungkinkan untuk berkumpul. Amun lewat video call kada sah. Jadi kada kawa berimaman lewat video call. Allahu Akbar aja laki. Allahu Akbar aja bini. Lucu amun sembahyang baimbai sambatannya tapi berjamaah kada itu kada. Dah jawabannya kalau pertanyaannya sahkah berjamaah lewat video call kada. Kami beri kesempatan untuk jamaah aja, untuk panitia nanti ya. Untuk yang bertanya Jamaah. jamaah. Hai jamaah. Siap. Kada dapat hadiah dulu ya Butare. Berarti masih ada 3 door prize-nya. Hai jamaah, siapa yang jamaah? Ada tuh, ada. Duduk aja gini, sudah cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, ulun hendak bertanya. Nggih. Bisalah kita kalau ngaji belajar lewat online atau lewat HP aja gitu? Mengaji Quran. Iya, Itu aja. itu aja. Terima Bisakah kasih. belajar ngaji lewat HP atau apa lewat online kah? Ada gurunya yang melajari. Yang jelas ada. Oh. Bisa. Sebenarnya belajar Al-Quran itu memang lebih bagusnya talaki. Talaki itu artinya berhadapan dengan guru. Supaya kita lebih paham kayak apa guru melihat muntung guru, lidah guru mengucapkan huruf per huruf. Itu nyata bujurnya. Tapi kalau kita pun keterbatasan hendak datang ke wadah guru, bisa aja belajar lewat online, lewat HP, belajar Quran ya lah. Kadang-kadang ada yang belajar lewat apa? Quran yang pakai pulpen itu dulu. Nah, di piciknya, ditunjuknya suara Abdurrahman Sude senang keluar. Bisa aja. Tapi saran ulun, kalaupun pian belajar lewat online, kainanya untuk lebih sahihnya pian belajar berhadapan dengan yang ahlinya. Itu. Terima kasih. Oke. Silahkan Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun apa takut guruna? Curhat. Ada teman ini yang kerja istri, suaminya tidak kerja. Nganggur lakinya. Iya. Terus tuh kan suami mau minta gitu. Minta duit. Enggak, malamnya gitu. Ya, kebetulan Malam. istrinya enggak. Ya, Ah. enggak memberi gitu. Akhirnya Gimana? bininya kada mau memberi. Iya, alasannya yang kerja Uyo. itu istrinya. Jadi kan nggak wajar lah gitu yang memberi. Ya gimana itu guru? Nah, suaminya mau, istrinya nggak memberi. Nah itu teman gitu ya mau tanya gitu. Nah, Sudah. iya gimana itu guru? Wajibkah? Kan kita memberi istri kan wajib. Suami memberi istri. Ya. Iya, gimana itu? Yang kerja kan istri. Ya. Gimana itu guru? Jadi itu ngarannya dunia terbalik. Jadi itu modelnya laki jadi bini, bini jadi laki. Semestinya kehormatan seorang lelaki saat ia bekerja untuk memenuhi kewajiban inya dengan bininya. Tapi pada fakta di lapangan, lakinya nih pemalas, pengangguran. Akhirnya bini nang begawi. Satu, lakinya berdosa karena kada begawi.
Kada mau ongkosi bini. Terus ketika bininya bulik, malam-malam lakinya hendak naik jukung. Akhirnya bininya menolak. Alasan bininya menolak, kan aku yang begawi. Jadi kada kawapian hendak minta-minta. Dari sini bininya berdosa. Karena tugas orang jadi bini melayani laki. Siapapun laki sampian, begawi kah, kadekah, bilanya hendak bari bila pian kada memberi berdosa. Paham? Paham guru. Terima kasih guru lah. Pokoknya lakian nang kada begawi itu salah. Akhirnya bini nang begawi. Kenapa harus bini? Mana kehormatan seorang lelaki itu? Inya kada begawi. Salah itu. Lakinya berdosa karena kada mau ongkosi bini. Harus bekerja, wajib bekerja lelakian tuh. Masalah nang urusan ninto tadi, tuh urusan bini nih tuh. Ada kawak ada itu. Pun bagus. Pian kada guring artinya malam nek. Kecuali menggawel yang ulun ini dipakai ke malam ini kada kah? Nah, top 2 jempol lu najongi pian. Ayo tak. Sudah. Nah, itu sekong lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 4 batakun guru. Oke. Kayak apa caranya menghilangkan rasa iri, dengki, sombong, serta itu melihat tetangga misalnya bisi kendaraan hanya sakit kepala guru ay. Sudah guru. Ya. Terima kasih banyak. Kayak apa caranya menghilangkan rasa iri, dengki dalam hati, melihat tetangga nukar sepeda motor sakit kepala, melihat tetangga baiki rumah mau pikiran, melihat tetangga sakeluargaan naik haji tensinya 200. Kayak apa caranya yuk menghilangkan rasa iri dengki? Tanamkan bujur-bujur di dalam hati bahwa Allah maulahakan rizki dan memberikan rizki kepada orang yang sudah dikehendaki. Masalah banyak dan sedikit itu mutlak urusan Allah. Kita tabalujur kada tapi banyak, Tuhan munjuki. Tetangga sebelah banyak benar, kada kawa dihiri ini mutlak urusan Allah. Tanamkan di hati bujur-bujur. Bila melihat tetangga hanyar nukar sepeda motor, alhamdulillah rajaki inya. Ada melihat tetangga balaki hanyar, jangan sarek. Ini tetangga balaki hanyar sarek, nang lirut nang kayak itu payolah hajar. Aku nih tak kancang padanya kada payolah hajar. Jangan sarek, rajaki inya. Tuh tanamkan bujur-bujur nah. Rajaki itu kada mau tapa huruf. Biar kita guring, rajaki kita kada mau diambil orang. Biar kita begawi, mun dasar rajaki orang, tetap orang dapatnya. Kada kawa dikarasi. Pokoknya urusan rezeki mutlak urusan Allah. Bahagian kita apa? Bahagian kita cuma ikhtiar, usaha dan tawakal. Paham nopo mboten? Oke. So, wes, sampun. Ada satu lagi. Ya dah, boleh dah penutup. Assalamualaikum. Penutup. Mungkin di luar door prize guru. Apa, Bu? Di luar door prize. Di luar door prize. Nyambat berdahulu sih, Den. Kenapa tadi? Pertanyaannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Gini guru, masalah sholat seorang perempuan ya. Apa kan, itu? Kan sebaik-baik sholat seorang perempuan di rumah. Di rumah. Nah iya itu. Tapi gini, dalam hati ini ulun biasa di rumah, kada pernah berjamaah ke masjid atau ke musola.
Tapi dalam hati ini kadang-kadang ada terbersit gini. Kalau di musola atau di masjid kan imam mungkin lebih baik surahnya kah atau doanya, kadang-kadang begitu. Tapi dalam hati nanti kembali lagi sebaik-baik seorang perempuan itu di rumah. Kayak itu, kayak apa guru? Sebaik-baik perempuan itu memang sholatnya di rumah. Dalam artian, kalau dibanding sholat sendiri dengan berjamaah, ya lebih baik berjamaah. Kan di rumah masih bisa bikin jamaah. Kalau ada anak laki-laki, Sorangan guru. sorangan. Kalau sorangan, sembahyang sorangan. Kalaupun misalnya hendak ke masjid, pian harus memastikan bahwa kehadiran pian di masjid tidak menjadi fitnah. Banyak bibinian itu ke masjid tapi mengundang fitnah, itu nang kada boleh. Tapi kalau pian kawa menjaga kada ada fitnah, artinya maksudnya ke masjid kada bersolek, kada berhias, kada tabarruj yang sampai mengundang laki-laki terfitnah lah jadinya bahasanya toh. Kalau pian kawa bagus ya ke masjid kada jadi masalah. Jadi lebih baik ke masjid atau ke musola? Asal tidak menjadi Nggih. fitnah. Nggih. Tidak Oh. jadi fitnah. Nggih, nggih. Bisa pian menjaga aurat tertutup, jangan bersolek, jangan berhias kayak itu nah. Nggih. Ada apa, Pak? Pian? Nggih. Makasih, Tapi kalaupun Guru. pian hendak di rumah ya kada masalah juga. Nggih. Ah. Makasih guru lah. Oke, Nggih. sama-sama. Assalamualaikum Ya, warahmatullahi sudahlah. wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, terima kasih kepada yang sudah berpartisipasi untuk bertanya.